lungre a thei maw? Na tuahmi hawikom ding sual ding a si an ti lio caan ah. Lungre a thei maw? Thei lo a si tin na tuahmi thil vialte zeihmanh lo thil i an caan dih tikah. Na nunnak Jesuh pe law na thilri na si lo caah a dawtnak le zaangfahnak nih an ning lo an ning lai lo. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si, na sinah zungzal in a um, a nunnak pek tiang in an dawt. Na tuah cia sualnak hna na nun ah thlalang an lang i sundun nih misual bik na si an ti lio caan le na thinlung nih a hngal thil ṭha lo a si ti sihmanhseh caan tampi ruah lo ding tuah i na caan a liam tikah nunnak Jesuh pe law na thilri na sinah chiah a dawtnak le zaangfahnak nih an rian lo an kaltak lai lo. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si, na sinah zungzal in a um, a nunnak pek tiang in an dawt. Rethei le thilrit vialte ka sinah dinnak kan pek lai, ka sinah mi pek na thilrit a sang lai. Na sualnak thisen lupa nih serim tangka hmanh sehlaw kan thianter lai, thawha bang na rang lai. A biakamnak a si cang, na nunnak Jesuh pe law a kut sak ṭhawnnak hal hmanh chimhlan in na her a hngal an tei piak lai, an luatter lai. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si, na sinah zungzal in a um, a nunnak pek tiang in an In an Na mak la lo. Kan goosebumps zong ka sik sai. Sik sem. Ka sik sem zong a chuak dih cu a mak tuk le. Na na thiam taktak. Kum zeizat dah na si? Kum 20. Kum 20. Na thiam tuk. Nangmah tein maw hlasak na cawn maw, cawnnak taktak hna na nei maw? Cawnnak ngei lem lo. Ka ngakchia tein ka sak mi si ko. Kum zeizat in dah na rak sak? Kum 13 hrawng. A ṭha tuk. Le atu bantuk ah hin Chin Idol zong na rak i tel i kan i lawm ngaingai. A ruang cu i a leng zongah Khrihfabu lei zong siseh, community lei zongah bochanmi na si cang lai ti zumhnak nganpi ka nei ti le mah community si herh bu tein na van tel hrimhrim kha kanmah nih kan kan appreciate tuk ti kha chim ta ka duh. Na voice a ṭha tuk hringhran, a powerful tuk. Cun head voice hman ning na thiam tuk, mah kha kha ai dawh ngai. Cun a hlan ah khan musical instrument loin na sa kho lai maw kan rak in ti kha mu. Atu tan ah hin biatak tein na rak kheng i na ṭha 100% bak a si. Hi mah caah cun na performance zong a ṭha i natein pakhat ka duhmi cu tahchunhnak ah an tei piak lai ti maw si kha khi khi ka i a bridge i na van sak tikah khan ti punch tam deuh te hna in mu nangmah nih khan forceful deuh in cun nangmah na hla bantuk bak khan van sa law tam deuh na cawlcang lai. Cun in an tei pek le lawmhnak si cang tikah khan ti fak deuh in na expression cung na piah khawh ahcun tikah kha bantuk small things mah tete kha i tam deuh hmuh kan duh lai mu. Head voice zong kha tam deuh in dawh deuh in hmuh kan duh rih lai. Hmailei ah i kha vialte kha na ṭap thluahmah lai le mah nakin a let in na thiam lai ti zumhnak ka ngei. Kan i lawm. A ṭha bak si. Perfect bak khi si. I thla na thimmi cun na aw cun na sak dan naa timhtuah dan takah na acting zong kha a ṭha bak. I a ṭha bak i mah khan atu mah hla cun a ṭha. I ka duhmi cu hla style dang le hla dang khi sa lo zei dah hnga ti tu khi kei cu hmuh ka duhmi kha si cang. Atu cu atu slow lei kap deuh kan ti lai si te atu cu pop country slow deuh kap lei ah kal mi kha si. Mah bantuk salon style phun dang deuh te khi sa lo zei dah hnga ti khi kei cu ka theih kha ka duh cang te. Atu mah hla bantuk mah bantuk style ah cun a tling khi na thiam ngai. Na thiam ngai mah belte mah i atu kim kim nih chim cangmi bantuk kha a ṭha ngai ko na chuahmi pawl cungah khan khi fiang deuh tein tahchunhnak head voice na hman tikah khan fiang deuh te khin khi style deuh tein na vun hmanmi kha khi na ngamh tuk lo na chuah khawh ko nain khin a tlawm deuh cun khi fiang te khin na chuah lo e kha fiang deuh te khin head voice na hman zong khan ralṭha tein ka ti lai cu mu ralṭha tein head voice le normal na chuahmi te khi aa dang deuh i ah maka zawn te cu ti ding te khin na cun ti bantuk cun a ṭha dih expression a hmaan tuk i ka duhmi cu mah hla tahchunhnak ah cun hla fungkhat sak a thiam tuk i hla dang sak a thiam ti lo ti bantuk kha um lo mang te. Atu na sakmi bantukin hla dang na sak zongah hla dang na sakmi style le expression vialte mu na performance mah vialte kha atu bantukin khin siseh ti kha kan duh piak ta te. Mah te kha naa zuam ding ah ka duh rih han ta atu hla cun a tling ko asinain te kan hla dang style deuh phun dang deuh te zong kha i zuam lo mah tikah khan zeitin dah timi te kha hmuh kan duh rih ti bia mu atu style hin cun a tling a dang style in khan ke hla hlasa timi cu phunphun khan mu hla rang phunphun zong na sak lai tikah khan a dang style hi hnu cu a dang style te kha hmuh ka duh. Si si. Kei chikkhat te ka van chim ṭhan lai mu mah head voice ah khan te ko na van na van thluai men lai ka ti cu na head voice kha tam deuh na van lang men lai ka ti na khan ka van i ngaih tuk na khan a van um ṭhan ti lo ka kai nuam ti man lo wow ding kan ti wow lo khan um ka chim tu nak cu 100% khin full khan van ti chun lo te ko a mak tuk ding khi si na head voice na hman ning na ṭhehnak te te kha ai dawh tuk tikah khan mu mah kha tam deuh in hmailei zongah hla dang na hman tik hla dang na sak ṭhan tik zongah khan ti zeitindah ka ṭamh khawh lai zeitindah fully in mu khi 100% in ka pek khawh lai ti kha nai zuam pek te lai mu a ṭha tuk. Ke ba za tin lo te kha kan khak la. Result kha kan van in that chal te kha.